Yeah. That body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate is Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha. Kini Bang Alik nio cubo main game horor, Home Sweet Home. Khususnyo tentang hantu-hantu kini ko. Jadi mohon bantuannyo untuk warga Minang, sukseskan game ini atau sukseskan channel ini. Bantu subscribe. Oke, langsung aja kita mulai mainnya. Game ini kata orang banyak kejutan. Ya, namanya juga game horor. Kita lihat bagaimana mainnya. Wake up. It's late, huh? You have to wake up. Okay. I'm getting up. Jane? Woi, jagolah, cek. Ugh. Last night was way too much. Oke. Where the hell am I? Move. Tab untuk notebook. Oke. Kantuik kalam ari lai. E buka pintu. C untuk mundua. Tapi senter ah, sana ah. Tarinyo lah nak. Ha. Eh, kalam lai. Tagak bulu kuduak main ko nyo. Ko game Thailand. Tahu samo tahu lah awak game horor atau ndak nah, game film horor Thailand pun menakutkan. Tapi kalau filmnyo lai ado jo komedinyo. Ado jo lah lawak-lawak. Tapi ndak tahu awak doh kalau apo ko baa lah. Gamenyo ko baa lah. Ini tu. Matian se lah ndak. Cari kunci untuk pintu. Aku nyo kuncinyo. Ei, ei. Cukup lah nak stay dulu. Ma senter dio ko? Oke. Minta ampun kalamnyo. Wih, hey, kampret. Hey, you. Save. Oke. Kampret. Ha, tabukak pintu santa nak. Hah? Ndak lamak parasaan awak tu ah. Caru ko. Where'd she go? Woi. Darah aku. Woi. Ih, kampret. Weh, nyo matian lampu ko. Tapak kaki ah. There you are. Missed. What the fuck? Weh. Adeh, kampret. Mati. Ulang liak lu. Lumayan takajuik juo nak. Oke, kita lanjutkan. Tadi di siko ado hantu tadi tu. Aku yang kejar tu. There you are. Missed. What the fuck? Kabur, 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 kabur. Capek ang. Cek dalam ko ah. Deh, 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 kampret. Ya, biasolah. Hantu tembus dinding. Bisa masuak dalam ko ndak? Bisa. Tagak bulu kuduaknyo. Need to find a way out of here. Danger must be got this place. Ko tampek kalua tadi ndak? Eh, baa dek nyo matian lampu ko. Kunci. Allahu Akbar. Oke, mungkin ko untuak buka pintu tadi. Wih, kampret. Wih, wih, wih. Kok deh, Allah. Capek lah buka ah. Nak kalua je tadi liak. Ah tu. Weh. Weh, dikunciannyo ah. Weh. Astagfirullah. Astagfirullah. Deh, cameh nak masuak pintu ko, awak caro ko. Ado tampek ni dulu, ya. Ui. Tu urang tadi ndak? Hantu tadi tu ndak? Hah? Iyo, masuak siko tadi. Weh, kampret. Astagfirullah, astagfirullah. Cari-cari ampek nyuruak lalu. Nak lamak parasaan nak tu. Kama jalan ni ko? Sa nyuruak siko ndak? Siko tu. Oh. Astagfirullah, itunyo, itunyo, itunyo. Ah, caro ko, eh, ndeh. Wih. Darah, wih. Ngapo? Eh, itunyo. Kampret. Manganyo ko? Dahnyo. Nampaknyo dah. Itunyo, itunyo. Bawak kater hantu. Tadi bisa tambuak dindiang tu, bukaknyo pintu tu, ah, caro. Capeklah, capeklah. Hantu tu pasti ndak bisa bongkok, nak. Pasti ndak bisa jongkok paja. Bagi yang ndak kuek nonton, nah, pendek Allah. Usahlah nonton yo, bagi yang jantungan. Deh. Wih. Wih. Hantu ko. Nangih hantu, galau hantu nak. Iyo, galau nak. Siko yang tadi nak. Wah, ko. Tantu tulisan awak lah. Ma jalan ko, ko. Kampret. Eh, lah sasak nguak mainnyo. Ado tampek nyuruak, cek. Ayo, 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 ayo. Tak muah salah dah. Oh, barasuk je aku. Cari tu lo lu tu. Ini kampret. Kalua nyo liak ah. Wah. Deh, aneh je, weh. Risiko selalu nak. Nak taluk nak main tu ah. Ah, besok disambung lagi ah. Mohon bantu sukseskan channel ini, Minang Gaming, seperti Minang-Minang lainnya. Seperti Minang Kocak, Minang Lip, Pacaparuik. Ah, tolong tek bantu channel ku yo sanak. Salam Minang Gaming.